Musamo ka je ale melo itu no. Nasa wisas. Nang kamanang niya tu tawi nasa mapasipulong aja. Panaw nila pangangi. Na malu-lu niya ropi. Yang kanya gagay melo ipake mak dempar nga tama. Apa ya petakan mi Nabi Ibrahim na tama. Pada na may madape tawi. Maka dia malaikat he. Meku itu no. Maka Nabi Ibrahim wisas sa kanane ka itu no. Nasa made mo ang ilaw. Dopale. Maka dia Nabi Ibrahim kenro. Nasa mo kumpuan mo. Ilaw mo'y. Ilaw malaw paramisi maukoy ko. Akada Ibrahim yang penting milaw ko kumpuan Allah Ta'ala. Kada alengi lalang iya malaika mo he. Naiya na nautusu po ang Allah Ta'ala. Matoro iya ngingi si bawa api eh. Iya ko milaw mo ko. Lau paturong wabosye. Lau paturong yang ingi. Lau palutumanang iya ro. Ajuero si bawa api ro. Pak dia nabosi. Maka dia Nabi Ibrahim kenro melo milaw. Nasa ngoko nasa. Aja nanay ko pake ko kumiro na mo ya misati ko iya to. Dia na napake malaika. Aga na baca Nabi Ibrahim. Nadenan re api. Patapul sono kopi aga na baca. Ha? Tania. Puang Allah Ta'ala mi pawiro. Tania. Maka day Nabi Ibrahim hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Maka dia pun Allah Ta'ala. Oh atakwiya pe narenungan. Maka dia pun Allah Ta'ala. Api acake. Kulna ya narukuni bardan. Cake mapasalamak. Api mapelah. Agana mapelah. Sipakna. Tapi ia kona lagay pun Allah Ta'ala sipakna denatunu. Makiro.